Já, komið þið sæl. Ég ætla að byrja því að fara yfir meginatriðin í tillögum stjórnlagaráðs um sjávar auðlindir eins og ég les þær. Í fyrsta lagi þá ríkinu bannað að selja auðlindir sem það á. Og í öðru lagi þá má ríkið framselja aðgang að auðlindunum gegn fullu gjaldi eins og fram hefur komið og þetta fulla gjald. Það þýðir þá markaðsverð, eins og segir í skýringum, hæsta gjald sem nokkur tilbúin að greiða. Og í þriðja lagi, þá má ríkið aðeins framselja afnot af auðlindunum til tiltekins hóflegs tíma í senn. Það nú ekki auðljóst hvað þetta þýðir, en í skýringunum segir að Alþingi eigi að meta hverju sinni hvað telst vera hóflegur leyfistími. Og í fjórða lagi þá skal hafa, eins og fram hefur komið, sjálfbæra þróun að leiðarljósi við nýtingu auðlindarinnar. Þá sem sagt ekki að ganga á rétt seinni kynslóða við nýtinguna. Og ég fæ ekki séð að þessi ákvæði feli í sér mikla breytingar á sjálfu fiskveiðistjórnarkerfinu. Ríkisvaldið ákveður áfram heildaraflan og það úthlutar fiskveiðikvótum. Áfram munu þeir sem sækja fiskinn á hagkvæmastan hátt. Þeir munu áfram geta greitt hæst verð fyrir veiðiheimildirnar og líklegasta er að kvótinn lendi í höndum þeirra ef maður fari ekki að riðla kerfinu neitt meira heldur en þarna kemur fram. Ég fæ ekki séð, menn deila nú þetta reyndar, að það sé augljóst að fiskveiðar verði miklu hagkvæmari eða óhagkvæmari við þessa breytingu. Megin breytingin er að ríkið tekur til sín allan arðin af auðlindinni í stað þess að hann renni að miklu leiti til annarra eins og núna. Og hvað er þessi fiskveiði arður mikill? Menn hafa slegið á þetta út frá leiguverð á veiðiheimildum og áætlað að hann sé þessa myndi nálægt 35 miljörðum króna á ári. Ef við skoðum árgreiðslu aðferð Hagstofu eða reikningar sjávarútvegs á VF Hagstofunar, þá er dregin frá 6% arður af fjármagni og eftir er þá hjá sjávarútvegi 33 til 45 miljardar á ári undanfarin ár, árin 2008 til 2010. Samkvæmt þessu er sem sagt arðurinn, en fiskveiði arðurinn 35 til 45 miljardar á ári eins og er, getur breyst. Og fleiri, menn hafa beitt ýmsum aðferðum við að meta þennan arð, flestir eru á þessu róli einhvers staðar. Veiðigjaldið sem núna er innheimt, það er miklu lægra heldur en þetta og þá hefur það nú farið hækkandi. Það var sem 2,3 miljardar árið 2010 en gert þér áfyrir því að verið tæpir 5 miljardar á fiskveiði árinu 2011 til 2012. Þannig að það verið slíður ljóst á þessu að gjaldið margfaldast eða vilji stjórnlagaráðs verið ofan á. Nána tiltekið þá 7 til 10 faldast að svona fyrstum sinn. Og þessum tilhugum fylgir ekki einn lýsing á því hvernig fullu veiðigjaldi verður komið á. Samkvæmt orðan og hljóðan þá gerist það í einu vetfangi. Nú við þetta er náttúrulega högg fyrir útgerðar fyrirtækin og sennilega versnar hagur banka líka. Því að þeir sem hafa keypt kvóta þeir munu varla standundið kostnaði við hækkun auðlindagjaldsins, ekki ef hún gengur í gegn í öll í einu. Það er hægt við að útgera fyrirtæki fara á höfuðið, nýjir útgerða menn fara kannski að gera út frá nýjum stöðum. En hins vegar er alla líkur á því að fiskur verði áfram veiddur hér við land. Á meðan þessi gætt að leiga fyrir kvóta verði ekki meiri heldur en auðlindarðurinn. Og þetta er nú ekki tómt grein að því að menn hafa stundum talað svona eins og það verði ekki. Já, auðlindarðurinn, hann er,
hann arður af nýtingu eftir að búið að draga frá allan kostnað. Það á meðal 5-10% arð af fjármagni. Það svo arður sem flestir fjárfestar krefjast. Nú, tekjur ríkisins náttúrulega hækka við þetta. 35 miljardar eru 5% að tekjum eins og opinbera árið 2011 og fyrir þennan pening má séra ýmislegt nýtilegt. Mér finnst þess að miklu óljósara hver ætlun með þessum ákvæðum að ekki megi framselja auðlindina til frambúðar og hann megi aðeins leigja í hæfilegan tíma eins og sagt er. Meginmarkmið þó líklega tvíþætt. Í fyrsta lagi að tryggja þjóðin njóti ávastanna af auðlindinni og hins vegar að ekki verið gengið illum hana. Ég nú ekki vissum að ákvæðin stuðla þessum markmiðum, það hefur ekki verið skýrt nægilega út fyrir mér að miskosti. Ríki getur haft tekjur af auðlindum sem það á núna án þess að eiga þeir allar framtíð. Rétt eins og húseigundur sem ekki búa í húsi sínu geta notið ávasta af eitt sinna tvo vegu, þeir geta leikt hana út. Og þeir geta selt hana. Það ekkit sérsta sem bendir til þess að hagkamara sé að leigja eign út heldur en að selja hana, ekki svo að ég vil að viðskosti. Útlegan hefur eins og það ýmsan ama í förmið sér fyrir eigandan sem að losnar við með því að selja eignina. Og leigjendur ganga yfir þetta ekki betur eignir heldur en þeir telja nauðsyn bera til. Fiskimenn sem leigja kvóta til hæfilega langs tíma hafa ekki sama haga því að hún endist langa framtíð eins og þeir sem eiga auðlindina. Fljótlega eftir að botnvörpu veiðar hófust við England fór að bera á kvörtunum að þær færu illa með fiskimiðin. Stjórnvöld bönnuðu þó ekki veiðarnar en þar voru hins vegar bannaðar víða þar sem veiðisvæðin voru í einkaeign. Og ég óttast að ef fiskveiðiréttindi verða leikli skammstíma þá sé hætta á því að fiskimenn telji sig græða á því að aflakvoti verði meiri en hagkvæmt fyrir eigendur auðlindarinnar. Þá grunar mig að hagsmunasamtök útgerðamanna fara að setja auglýsingar í blöð, útvarp og sjónvarp að nauðsynlegt sé að auka veiðikvóta frá tillögum fiskifræðinga til dæmis til að tryggja atvinnu og ekki síst á landsbyðinni. Þeir munu jafnfram beita sér af hörku gegn öllum hugmyndum að tiltekin veiðafæri skemmi fiskimiðin og eins og við vitum þá eins líklegt að sjónarmið þeirra verði ofan á. Ég held að háara rættir muni taka undir þessi sjónarmið og halda því fram að nauðsynlegt sé að ná sáttum við sérhagsmunina í þessum alvarlegu málum. Þannig að ég myndi huga að þessum með eignarréttin áður en við rennum þessum tillögum í